بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чохь дара вай марха дуьйцуш. Тахана 199-гӀа долу хьадис ду вай, хьаьвсича 189-й. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вай умматаца, вай нахаца, нах аьлла цо, бусулба нах бу цо буьйцуш берш, бусулбачу нахера долуш долу дика дӀадийр ма дац шуна, цара а сиха марха мел доста аьлла цо. И марха даста хан тӀекхаьчча, сиха марха цара мел доста, цаьрца долуш долу дика, беркат дӀадийр ма дац шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха кхечу риваятгахьа, имам Ахьмад чохь еана риваятгахьа, وأخروا السحور аьлла, أخروا السحور боху, сухьур тӀехь мел тотта, марха хьалха мел доста, цаьрца долу беркат дӀадийр ма дац аьлла. ХӀун боху ду? Иза вайна дезарг ду иза, вай синошна дезарг ду иза, марха сиха дастар. И тӀаккха АллахӀ реза вар ду иза. Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цу суннат тӀехь вазар ду иза. Цхьаболчарна моьтту ша тӀехь мел тетта, юха юха мел ветло, ша чӀогӀа ву, хӀан-хӀа. Делан Элчан суннат тӀехь вошаг ву чӀогӀа. Делан Элчан суннат тӀехь вошаг ву чӀогӀа. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхечу хьадисгахь ма-аллара, марха кхобучунна ши хазахетар ду аьлла, ши кхаъ бу аьлла цо. Марха достучу хенахь, марха достучохь кхаъ бу иза. Хаза хета сагана. Хаза хета деза бац Ӏеламнаха. Хаза ца хетахь, цунна марха дац шуна бац. Делан Элчано аьлла ду иза. Цунна хаза хета дезаш ду марха достучохь. Самукъа долу цунна марха достучохь. Цул тӀаьхьа АллахӀана дуьхьал вахча оцу марханах ял йолу, яллаш дина гинчул тӀаьхьа шолгӀа болу кхаъ цу хенахь хир бу аьлла Делан Элчано, алейхиссалату. Цундела вай шарӀа атта ду вай шарӀа. Вай хала дац вай шарӀа. Яра шиъ нисса дуьхьал догӀуш хьадис ду яра. Шиъ шайн ма-хуьллу тӀехь тотта иза жуьгташ санна. Жуьгташ долийна хилла баа иза дуьххьара, и марха дастар тӀехь теттар ду, и седарчий гуш довлалц. Ца достуча, типа, стопроцентно бохуш дац, тӀекхаччалца, шайн уверенно, тӀекхаччалца бохуш, седарчий гуш довлалц, ца достуш хилла баа жуьгтий. И цундела цара шайна хала мел до, Дала царна хала дина и дин. Иштта вай шиъ бу вайн юкъахьа, хӀинца вай умматехь бу бохуш болу шиъ а, седарчий гуш девлча бен ца досту цара марха. Седарчий вайна дуьхьал догӀуш хилчхьана, мегаш ду цара милла хӀума а, вай царна совпадать деш ца хилчхьана, ахьлу сунна царна совпадать деш ца хилчхьана, цундела яра хьадис а Делан Элчанна элча хилар билгалонаш хьадис ду олу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча цо кхаъ баьккхина, беркат а, дика а хир ду вай умматгахьа, цара марха сиха мел досту аьлла. Шиъ хӀун беркат, хӀун дика ду цаьрга? Цхьа а дика дац цаьрга, цхьа а беркат дац цаьрга. Цундела Делан Элчан хьадис дахана царна. Делан Элчан дош дахана царна, цара марха тӀехь мел тетта, уьш а дакъаза бовлар бен хӀума хуьлуш дац царна. Иштта вайна го, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, вайна хала делахь, Ӏибадат тӀехь, масалан, вай мел къахьоьгу аьлла вайна хетахь а, Делан Элчан суннат тӀехь даьржича, гӀолехь ду вайн. Иза атта делахь, Делан Элчан суннат тӀехь даьржича, гӀолехь ду вайн, цундела Дала вайн дина долу вай аттонаш хьаэца еза вай, вай дингахь йолуш йолу. Иштта а, 190-гӀа долу хьадис ду, цунна тӀаьхьа догӀуш долу, Ӏумар ибн Хаттабигара деана, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا, аьлла цо, فقد أفطر الصائم. И окъагӀора я буьйса тӀе ма йолаеллехь, и кху агӀора я де дӀадала ма доладеллехьа, марха дестина шуна, марха даста хан тӀекхаьчча шуна баа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза а малх чубузар ду кхузахь дуьйцуш дерг цо. И ши къастар дуй, и дийи буьйси къастар ду Делан Элчано дуьйцуш дерг. И дий буьйси къаьсташ дерг малх чубузар ду. Малх герга бахар дац, и малх чубузар ду иза. И малх чубуьзинчул тӀаьхьа марха даста хан тӀекхаьчча шуна баа Делан Элчано, алейхиссалам, хала хан гойту цо, فقد أفطر الصائم баа цо, أفطر الصائم аьлла, марха дестина шу аьлла цо. Оцу хьайн марха долчу марха дестина шуна аьлла, и Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла, и цо аьлла долу дош, цо на самом деле марха доьхна цунна, то есть хан тӀе ма кхаьчча, всё, цо юург йиънехь, ца йиънехь дӀадаьлла цунна марха, я кхузахь дуьйцуш дерг марха даста хан тӀекхаьчча аьлла, бохург ду аьлча, Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла, оха дашна тӀехула, и гергахь дерг, и марха даста хан тӀекхаьчча бохург ду. Марха даста хан тӀекхаьчча бохург ду, и малх дӀакъайлабаларца, оцу латтана тӀехьара дӀакъайлабаларца, оцу, и малханца билгалдолу вайна и марха даста хан тӀекхачара, иштта малх дӀакъайла ма баьллехьа тӀекхочу и ламаза, и марха даста ханна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.